Gitu. Ini bang, lu bagi itu semuanya. Di sini ada banyak jadi orang. Ini bang, Iya, lu juga. lah, buat kita mana bang? Gampang untuk urusan ini. Udah, lu bagiin jangan lu kentit. Bagaimana? Bang, gue Tidak adil. Bang, pagi-pagi bang, ya. Banyak kita bagian ini. Udah, itu bang, ini kan mahal. Tuh, Ya mas, ya mas. nih, dari kekot main judi. Lama lu. Tuh, Ini. tuh, Siapa bang? Banget. ini bagi berisik banget lu. Tuh, kemudian dikit. Minta lagi, dapat banyak lo. Eh, udah mas. Gitu banget. Eh, lu nggak pantas gitu doang. Ayo bang, bang. Gua tahu gua pakai begini. Maaf, maaf, Eh, gua bilangin sama lu. Mulai kan, lu pada belajar main pukul. Ya bang. Hah? Lu orang laki, masa kagak bisa main pukul? Hah? Kalau lu dihajar, kan lu bisa ngelawan. Lu kalah juga, ya lu keroyok rame-rame. Benar, Bang. Kalau lu kalah juga, lu bilang sama gua. Ya, Laporan, Bang. iya laporan sama Ronda. Kalau laporan, laporan dulu. Iya pada, eh, udah. Nih, lu bagiin ke anak bini lu. Jangan lu pakai buat main ceki. Lu main ceki, habis gua injek-injek lu. Udah, lu pada pulang sono. Ingat bang. Makasih bang. Hah? Ya, Ya. Mulai banget sebut nama Aing temannya Ronda. Hah? Nah, mulai kerjaan lu. Enggak bang. Jangan lama. Awas lu pada main ceki. Belum enak. Masih ada sisanya. Saya ini berdua, Ah, kali. Puasa bang, ya mas ya. Eh, urusan ini udah kelar. Iya bang. Masih ada urusan kita lagi. Apa bang? Urusan gua sama Ipe. Kan gara-gara lu. Ini gara-gara dia, Bang. Sama aja lu berdua. Yang Tuh, lu. dengar. Udah. Lu, ah, ayo, jalan. Oh, iya bang. Iya. Dul, ya bang, lu lihat tadi. Oh bang, tuh harta rampokan dari bapak lo dibagiin ke keluarga. Adil banget lagi bang. Oke, adil. Bukan urusan kita. Kita apa lagi? Ayo bang, terakhir modal. Dia mau ke rumah Ipe. Terakhir rumah Ipe pokoknya tuh. Kita kintilin lagi deh. Ayo bang, buruan bang. Ayo, keburu jauh. Gimana, Dik? Ya bang. Eh, lu panggil Dik, lu kasih salam. Ah, Mama aja bang. ah. Lu berdua ya kalau begitu. Ayo takut keceplosan lagi bang. Udah, lu mah. Iya, Jangan diundang, kan dia mau kelak lagi. Udah ada urusannya. Jangan gonggong. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hei! Ah, yang kenceng. Lah kalau gitu mah kali aja dia di dapur. Kau. Ya lu kira-kira apa? Pelan lu kepelanan, kenceng lu kekencengan. Kenapa? Ah, pakai otak lu. Iya. Assalamualaikum. Solin lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, masih berani juga lo datang ke sini. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Mak. Mak, biar kata mak marah, biar kata mak ngedumel, ayah bakalan datang kemari. Tapi gua nggak demen sama lo. Ngapain datang-datang lagi kemari? Mak, buat demenan, apa sih yang kagak lo lakuin? si Den. Masih apa? Nah, baik nih. Nih mak nih. Ya. Ini buat kita. Tanda kalau saya demen sama istri. Apaan yang lo mau kasih? Mak lihat diri. Hijau. Ya, ya. Ronda, Ya, mak. Sundel. gue nggak yakin kalau itu bandeng hasil kerja lo, hasil keringet lo. Mak. Ini benar-benar hasil kerja saya. Hasil keringet sendiri. Bener, Mak. Benar. Apa? Itu hasil keringat saya sendiri, Mak. Kalau emang nggak percaya, makanya abang sama bang Mak. Ini memang hasil keringat kita bertiga, Pak. Keringatnya Mama, keringatnya Bang Ronda, keringat saya. Keringat saya tuh ngambil di Baba Hall. Kagak jangan salah lagi urusan gua. Saya kan nggak bilang benar. Apa? Ayo mau ngasih nih kita. Kagak bakalan gue terima. Kalau mak kagak nerima, biar saya kasih sendiri. Coba. Heh? Ipe urusan gue. Apaan lu? Ngelamar anak gue pakai barang begituan? Ipe, lu kepengen, hah? Dilamar pakai barang rampokan? Mau lo? Mau kagak lo? Eh, Pe, kalau lu terima, berarti lu nggak ada harga dirinya. Tahu lo? Masuk lo. Baik, Mak. Masuk. Siapa yang jadi pemain? Iba. Nah, duduk. Lantaran lu nih, Pak deh. Ini dia. Lu berdua. Gue langsung masuk dia takut. Jadi berantakan urusan gua. Kalau gua kagak inget pesan mak bapak lu sebelum mati, suruh ngurusin lu, gua udah buang lu dari kemarin. Ya, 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 Bang. Ya, ya. Ngeselin lu lama-lama lu. Bawa lu. Kampung sono, kampung sini, semuanya pada diem. Ada apa sebenarnya? Gua cariin kagak ketemu. Paling si Jali masih belum nongol juga congohannya. Mana tuh orang? Kalau kagak kelar urusan, rapi kerjaan gue. Ah, tuh dia tuh. Bang Mayor, gimana? Bang, ketemu. Udah ketemu tadi. Terus gimana? Kita perhatiin itu dua lagi bagiin tuh hasil rampokan. Betul. Yang kita kencang dong. Siapa yang dibagiin? Semua warga dibagiin. Ah, apa gue kate? Pantesan pada diem kalau gue tanyain. Terus? Habis itu bang, dia bagiin tuh semuanya. Dia langsung ke rumah Ipe, saya dengar tuh bang, pengen ke rumah Ipe. Siapa si Ipe? Apa? Udah di rumah Ipe saya lihat tuh bang. Iya siapa si Ipe? Ipe ketemuan aneh bang. Ronda bang, lu kalau kasih keterangan yang terang. Iya bang. Sekarang gue tahu jalan otaknya si Ronda. Hah? Dia ngerampok hartanya Bapak Hong buat nyogok semua warga. Buat supaya kagak ngelapor kalau dia ada di mana. Oh, terus lagi, kenapa dia datang ke rumah si Ipe? Nah itu dia. Itu harta buat ngelamar si Ipe. Udah ada salah. Lu laki-laki. Gua capek kan cuma lu. Ya, maaf aja. Buat aja. Sekarang juga kita samperin rumahnya si Ipe. Ayo orang. Tahu. Mumpung biar dia kagak pergi. Ayo bang, kita ayo bang, ayo bang. Ayo. Ini rumahnya. Di sini tadi saya lihat. Tapi cokrokan, dia namanya Ronda. Tadi saya di sini bang. Itu, mau panggil dah. Barangkali nyogok di dalam. Jadi bang, tahu apa main datang. Apa sih? Lu kenapa beruang lu bawa? Oh, gendongnya begitu. Anak empok saya tuh. Bawa pesen saya sama si Ronda. Dia mau tahu. Bang. Iya, Bang. Balik. Kalau kagak mau beli lagi. Masih mau beliin ya. Bang, hasil bang, hasil, oh, duduk, Aduh, gua suruh cari roda, kenapa lu cari pelawan? Kayak Bapak Ahok, kerjaan itu jangan cuma gegeroakan doang, tapi pakai isi ini. Gini. Kita culik maksudnya supaya nanti roda keluar. Kalau hati kagak balik, perawan. Iya. Maksud lu apa? Hah? Lu nyuruh Bang nikah lagi? Bukan gitu, Nyai. Aduh, Nyai salah denger. Begini maksudnya. Jelasin. Apa ya, Bang? Ini saya bawa perempuan, ini kedemenan si Ronda. Maksudnya supaya Ronda keluar. Gitu cara mancingnya. Kalau dia keluar, kita tanya harta benda nih. Ibu kagak nikah lagi. Ah, Gue janji gak? Emang kamu kemana, Be? Sekarang lagi berapa ya? Kagak nikah lagi. Oh, gue janji. Ayo denger lagi. Nyai kagak. Rawasin dah tuh perempuan. Mau kembalikan harta bendanya? Iya, Bang. Nah, rawatin baik-baik, ntar Ronda kemari. Gitu maksudnya. Bawa aja daripada berisik sini. Kagak, Nyai. Oh, nangis mulu. Padahal. Dulu ya. Iya. Oke. Mau yang buruan lagi. Orang banget. Lu diam aja. Ya, kagak salah. Tenang aja, ada aja. Bawa. Ingat ya, Bang, ya? Iya. Apa? Bang. Lu pinter. Itu kan pahlawan. Kalau orang yang akan menjadi pegawai. Bapak Ahok. Dulu. Gini. Ini kerjaan kan sampai benar. Iya. Ada tampe-tampenya dong. Oh, beres. Kalau perlu, gue tiap hari di dapur juga mau. Saya nggak apa-apa deh. Bengep-bengep dia. Bentar. Lu, gue tambahin gaji. Sekarang lu makan enak. Gaji. Bang, Gaji nambah, Bang. gitu. Sekarang lu makan dulu. Gue udah masak yang enak-enak. Iya. Yuk, bener. Kita makan dulu. Makasih Pak ya. Wah, masuk kita ngumpet ya. Emang udah tahu Pak kenapa nggak ngerti Pak kan juragan. Dia sempet. Ayo. Oh, ada pintu. Ah, gue kawin lagi. Gua ketemu juga sama lu hari ini. Iya. Istighfar, Mak. Kenapa sih? Kenapa? Mau minta tolong. Iya. Kenapa? Ipe. Kenapa? Ipe. Kenapa, Mak? Ipe. Iya, itu kenapa? Ipe diculik. Jangan, jangan. Sama anak buahnya Bang Ahok. Barang aja. Main. Ya, sekarang kagak bisa gua. Iya, Bang. Dia udah nyolek kita. Bakalan gua bikin mati tuh orang. Iya, Bang. Ayo, kemarin. Keluar mana? Ayo, Mak. Ayo. Baik Bang. Oh, Bang. Bang. Keluar, Bang. Ah, udah Pak. Lu aja datang juga. Ayo. Lu balik, lu pulangin mata gue. Ah. Yang gua ambil dari bandar lu itu kan juga punya warga. Hah? Sekarang lu bener-bener makin gila sama gua. Ayo. Mana Ipe? Nggak ada urusan sama lu. Hah? Kalau mau Ipe, tahu aja lu pulangin dulu. Oh, Ayo. lu mau nyoba gua? Hah? Hah? Lu mau ngabisin kesabaran gua? Ayo, gue nggak takut. Ah. Gua beli nih. Ah, ya, Bang. Ayo, ayo, ayo. Tunggu dulu ya. Apa santai dikit. Ini dia. Itu dia. Lalu enggak. Sampai sekarang lu masih jadi cecunguknya Babaong. Lu rajin jilatin pantatnya Babaong. Bang, kagak usah banyak ngomong nih hari. Gua minta Ipe gua lagi. Kagak bisa. Oh, Kalau lo mau IP balik sama lo, hah? Lo balikin dulu tuh hartanya bapak lo. kagak ada urusan. Kemarin-kemarin gua masih ampunin lu. Tapi kalau udah urusan IP, nyawa gua jadi taruhan. Oh, jadi lo mau ngebelain kedemenan lo? Hah? Ronda, tinggi-tinggi batang kelapa. Hah? Ditiup angin kagak bakalan doyong. Kalau lo mau ngebelain si IP, lo langgain dulu nih, mandornya bapak lo. Siang-siang naik kuda, Cakep. di tengah jalan gua liat mundur-mundur. Nih, gua ronda dari Marunda. Kagak bakalan gua mundur. Lawan, lawan. Hari bolong bikin rujak. Nyari buahnya di Keramat Jati. Nggak usah banyak ngomong, nggak usah gegoak. Sekarang kita berkelahi sampai mati. Jadi, lu pakai paku hitam, gua pakai paku merah. Lu ngajak berantem, nyok, kita Jadi. Hati-hati, Ronda. Lawan lah, segitu doang. Ada lagi nih kan lu? Hah? Kalau masih ada, keluarin. Keluarin, Bapak. Boleh semua lu pakai. Hati-hati bang, hati-hati. Baik, emang masih kuat? Bener-bener lu, habisin bisa banget gue. Lu keluarin. Gue punya permainan, coba punya kuntau, punya santu. Keluarin! Hai. Gua ngeliat lu, gua maafin laki lu. Tapi lu jagain. Sekali lagi dia kayak gini, bukan laki lu aja yang gua penggal palanya. Lu gua belah-belah. Hah? Sini lu. Ya, Baru. Makasih bang. Lu sini. Saya bang. Sini lu. Iya. Bang, iya. Buruan lo. Iya, bang. Gua masih kasihan sama lu. Tapi kalau lu mau gua masukin, gua kasih saran. Apa bang? Hah? Lu bantuin gua. Lu jagain warga. Siapapun orang yang nyiksa warga, lu hajar. Saya bang. Kalau ini sendiri, lu babak. Iya. Lu main pukul bisa, bukan berarti lu buat nyiksa orang. Bukan tau lu. Jaga kampung kita. Kalau bukan kita siapa lagi? Rangga, makasih ya udah nolongin Ipe. Iya, Mak. Iya, Pe. Lu nggak ngapa-ngapa? Alhamdulillah bang, Ipe kagak apa-apa. Alhamdulillah.